A'hneiv zipv mbuo yietc zungv bieqc taux naaiv Gu Faam Family. Ih muonz yie aengx zoux clip daaux jienv wuov hnoi zoux wuov oc. Duqv yietc norm leiz-baaix lengh deix jiex daaih yie mv duqv doqc daaux jienv oc. Ih muonz maaih qangx naaiv aengx doqc daaux jienv mingh bun mbuo hoqc nzaangc hnangv, manc-manc mangc gan jienv mingh oc. Da'yietv yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, Ih zanc meih oix duqv buatc yie hnangv haaix nor zoux bun Faalo Hungh. Yie oix longc yie nyei domh qaqv aapv ninh bungx yie nyei baeqc fingx cuotv. Laaix yie nyei buoz nyei domh qaqv, ninh zungv oix zunc I^saa^laa^en Mienh cuotv ninh nyei deic-bung. Da'nyeic mingh taux 13 yiemc. Hoc dauh gorngv, Tin-Hungh aengx paaiv nzunc Mose. Da'nyeic yiemc. Tin-Hungh aengx mbuox Mose, Yie se Ziouv. Da'faam yiemc. Yie hinc cuotv daaih bun Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv buatc, bun ninh mbuo hiuv duqv yie se Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Mv baac dongh yie heuc Ziouv wuov norm mbuox, yie maiv laauc yaangh bun ninh mbuo hiuv. Da'feix yiemc. Yie yaac caux ninh mbuo liepc jiez ngaengc waac, laengz zorqv Kaa^naa^an Deic-Bung jiu bun ninh mbuo, dongh zinh ndaangc ninh mbuo zoux kaeqv mienh yiem wuov norm deic-bung. Da'hmz yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, I^saa^laa^en Mienh zuqc I^yipv Mienh hoic zoux nouh kouv. Njunh nyei qiex yie yaac haiz mi'aqv. Yie aengx jangx zuqc yie laengz jiex nyei ngaengc waac. Da'luoqc yiemc. Weic naaiv meih oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie se Ziouv, yaac oix dorh meih mbuo cuotv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev, biaux ndutv zuqc zoux nouh nyei kouv naanc. Yie oix sung cuotv yie henv haic nyei buoz jiez daaih, hniev-hniev nyei dingc I^yipv Mienh nyei zuiz, yaac zuoqc meih mbuo. Da'cietv yiemc. Yie oix bun meih mbuo zoux yie ganh nyei baeqc fingx, yaac oix zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie zoux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Mienh hoic meih mbuo nyei kouv naanc. Yie oix dorh meih mbuo mingh taux yie caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv houv jienv laengz bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Yie oix zorqv Wuov norm deic-bung jiu bun meih mbuo benx meih mbuo nzipc nyei buonc. Yie se Ziouv. Da'9 yiemc. Mose ziang naaiv deix waac mbuox I^saa^laa^en Mienh, mv baac ninh mbuo maiv muangx, weic zuqc ninh mbuo ba'laqc nzauh haic, zuqc diev zoux nouh kouv cung mingh. Da'10 yiemc. Ziouv aengx mbuox Mose, 11 yiemc, Mingh mbuox I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh, fungx I^saa^laa^en Mienh cuotv ninh nyei deic-bung aqv. 12 yiemc. Mv baac Mose dau Ziouv, I^saa^laa^en Mienh zungv maiv oix muangx yie nyei waac. Faalo Hungh fungc oix muangx? Weic zuqc yie gorngv waac maiv mbiaangc. 13 yiemc. Ziouv mbuox Mose caux Aalon, Oix zuqc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh caux I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh, Ziouv haaiv meih mbuo i dauh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. 14 mingh taux 27 yiemc. Wuov dauh gorngv, Mose caux Aalon nyei douh zong. 14 yiemc. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv nyei mbuox. Yaakopv nyei dorn-hlo, Lu^mben, maaih biei dauh dorn, mbuox heuc Haa^nokv, Mbaan^lu, Hetv^lon caux Kaa^mi. Naaiv deix se Lu^mben nyei bung-buonc. 15 yiemc. Si^me^on maaih juqv dauh dorn, mbuox heuc Ye^mu^en, Yaa^min, O^haatc, Yaa^kin, So^haa, Saa^un. Saa^un se ninh nyei Kaa^naa^an Mienh auv yungz nyei dorn. Naaiv deix zoux Si^me^on nyei bung-buonc. 16 yiemc. Naaiv se Lewi nyei dorn, yietc doic jiex yietc doic nyei mbuox. Lewi maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Geson, Kohaatv caux Me^laa^li. Lewi nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 137 hnyangx. 17 yiemc. Geson nyei dorn ziux ninh mbuo nyei bung-buonc heuc Libni caux Si^me^i. 18 yiemc. Kohaatv maaih biei dauh dorn, mbuox heuc Am^laam, Yitc^haa, He^mbo^lon, Utc^si^en. Kohaatv nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 133 hnyangx. 19 yiemc. Me^laa^li maaih i dauh dorn, mbuox heuc Maali caux Musi. Naaiv se Lewi nyei fungx-buonc, ei jienv ninh mbuo nyei douh zong. 20 yiemc. Am^laam longc ninh nyei die nyei muoc, Yo^ke^mbetc. Yo^ke^mbetc yungz duqv Aalon caux Mose bun Am^laam. Am^laam nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 137 hnyangx. 21 yiemc. Itc^haa maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Kolaa, Nefekv caux Sikc^li. 22 yiemc. Utc^si^en yaac maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Mi^saa^en, En^saa^faan caux Sitc^li. 23 yiemc. Aalon longc Am^mi^naa^ndapc nyei sieqv, Naa^son nyei muoc, E^li^qe^mbaa. E^li^qe^mbaa yungz duqv Naa^ndapc, Aa^mbi^hu, E^le^aa^saa caux I^taa^maa. 24 yiemc. Kolaa maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Utc^si, En^kaa^naa caux Aa^mbi^yaa^saapc. Naaiv deix zoux Kolaa nyei fungx-buonc. 25 yiemc. Aalon nyei dorn, E^le^aa^saa, longc dauh Bu^ti^en nyei sieqv. Wuov dauh sieqv yungz duqv dauh dorn, mbuox heuc Fi^ne^hatc, bun ninh. Naaiv se Lewi Mienh nyei fungx-buonc bieiv zeiv. 26 yiemc. Aalon caux Mose dongh naaiv deix i dauh aqv. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc dorh fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yietc guanh yietc guanh nyei cuotv I^yipv Deic-Bung. 27 yiemc. Mingh mbuox I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv, se dongh naaiv deix i dauh, Mose caux Aalon. 28 taux 30 yiemc. O dauh gorngv, Ziouv paaiv Mose caux Aalon. 28 yiemc. Mose yiem I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Ziouv mbuox ninh. 29 yiemc. Yie se Ziouv, yie gorngv nyei yietc zungv waac meih oix zuqc douc mingh mbuox I^yipv Hungh, Faalo. 30 yiemc. Mv baac Mose dau, Yie gorngv waac maiv mbiaangc, hungh diex fungc oix muangx yie?